Solo, K Solo, I will judge you. You will Remember see. me for that. Remember me Yes. for this. Yeah. For this thing, I will judge you. Remember us. You know say Uru dey studio with him sister Chiko in the building with, so the three girls versus three boys on the show today. Nyemi don call this Uru that nobody wey come here come talk about him film wey no dey win award. Am I right? Yeah, right. Okay. Yeah, So, right. when we ask you question, you answer without pause or delay. Our phone numbers go dey on top of TV. Those of una wey be say wan reach, take call to Chigirl and Uru AK. Make una call now to begin talk to her. Now, Uru, before I come back to you, you go speak, answer me in Igbo. Chigirl, wetin be your character for inside the film? Wetin you act for inside the film? I act na Uru sister, Uru character sister-in-law, Sisi. Sister-in-law. Big sister of her husband. Okay, okay, okay. I no gree am drink water drop cup. Ekwere m ya nwa mmiri tọgbọ iko. Hey! Chai. Amị m ya ọbara. That is. Come on. We're sucking pipe. Hello. Amị m ya ọbara die. That is wickedness gbayara ya. I was gladly wicked. You were wicked with joy. I was wickedness with dignity and joy. I didn't care. I was that kind of, I had to channel my inner Patience Ozokwor. I said, "Mama G, come to me. I need it." Mama G. Came on to me. Come. Come. And that's exactly what they called for, because they didn't want me to be too, they didn't want me to be funny at all. So I wasn't Chigirl at all. Yeah, the director specifically said. She said no funniness, just be Sissy. And so I was a rude, cantankerous, troublemaking somebody, and just gave her hell, even at the times when she probably needed support. I could care less. And she nailed it. She nailed it. Yes. Wetin you go say, okay, na im be the wahala wey you get for shooting this film? Yes. You know, then I was living in Abuja, so I was commuting. Okay. So I would come to Lagos and stay. Then you come go back again. Why? When you are doing this kind of thing, you run out of lies to tell. It remains to bury yourself. Say you bury auntie, uncle, brother, dogs, second child, the goldfishes left fin. You remain yourself to die, be buried by yourself. So I said, before I begin to bury myself, I take this job. So I left them in Abuja and I moved back to Lagos. All right. So this is where I am now. Now, Uru, back to you. Ma ask you one question. The characters in the film. Characters in the film. The men, Femi, the film, the men. I see Femi Jacobs. I see Tony Monjaro. I see Osy Ukeje, and that guy, and then that guy Victor Lighter, and the rest of them. How you take, wetin be the English now? Cast. Congregate them together. Congregation them together. English. How you take as Igbo and Pidgin, all of them mix it together. No, but let her speak English so she can get the idea across. Ngwa, get the idea across. God bless you. Okay, so, If not be Chigirl now. Forget that kiss me, kiss me. Yeah. You don expire. Okay. You don expire. So, okay, so I'd worked with Osy before. And when I wrote the character, it was just perfect for him. I knew from get-go when I created the character that he was going to play that character. Biko, can you speak Pidgin? That's it. When I've been doing that character, when I've been write, because you grow for over. I said, do, do, do. Hey, Selena today. So when I write that character, we're not ceasing the character in the film. Oh. So when I write that character, I've been don work with Osy before. And I know say Osy go fit that character. Nobody else for my mind wey fit play that character. Okay. Same thing with Sisi. Sisi, okay. The same thing. Uncle, for the character wey Uncle Victor Olauto play, no be him I see, but I know say he was one of my options, but I know say if he do am, you know, yes. I been get like three different people where I say, okay, if this one no dey available, this one go dey available. So na so Uncle Victor dey available at the time. Na so I take use am. Okay. Anthony Monjaro, I know say na so I take cast am. And Anthony Monjaro, me and him na, that's my dog, you know. So I know say no how, no how, Anthony go dey the film. And so na so I take all of them, sha. When I How long una take shoot the film? We, about 28 days. 1 month. Yeah, just about, yeah, yeah. About 1 month. For Nigeria here. For Nigeria. For Lagos. For Lagos. Why una take time? Some people dey take 10 days. Some people dey take 2 days now. Yeah. Eh? But it was difficult time. It was very difficult time. Yeah? Go Alaba, you go see December. End of, exactly. December. So if when you know, like sometimes you go see office say you wan use. You go now go office, go ask. Dem say everybody don go, don close for Christmas. Everybody don go. Now to find another set now. So some people dey sometimes, I know say, I remember say sometimes we go dey set. Dem don get plan before. That plan come scatter. Dem go go dey find other places. Dey scout for set. Dey scout for so. Godwin, good evening. Ah, wow. Nedu. How is you? Nedu, Nedu, wetin you drink come studio today? My brother, na your drink. Shebi na me drink am. Na you drink am. You know say I don laugh, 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 come faint. Dem come dey pour me water. Dem come pour you water. Hey, now welcome back to life. Oh. How overseas? Who sew this cloth wey you dey wear, abeg? How e take concern you? Na the carpenter wey dey my street. Eh? The carpenter wey dey my street here. Okay, na him make you dance that kind dance. My brother, can come hang him. Hi, Nedu. Nedu, you dey make this show dey sweet, eh? People don laugh. So you have a crush on Nedu? My brother, I think na the personality. I'm not the real. See, if you dey touch see, eh, Nedu, wait. If you dey touch that cloth, you dey make me laugh. And if I If I dey touch am, oya, wait. If I faint, na you go come pour me water this time. Godwin, abeg, we get Chigel and Urueke here. Urueke never marry o. Chigel never marry. Where my sister? Now I greet my sister from Calabar. Which of them you wan greet? How you dey? Chigel is hooked up. Who is hooked up? Chinedu, wait na, Chinedu. Sorry, sorry, ngwa kwuo n'okwu, sorry. Yes, na this thing make me and you quarrel last time o. Sorry now. Na this thing make me and you quarrel last time. Ngwa talk now. My sisters, how una dey na? We are fine, oh, we thank God. Yes, I can see that. Well, this my sister wey dey always tell us to leave sin alone, oh. Eh? But one also. Wetin, which one is it? Oh yeah, bye bye, bye bye. From Abuja, good evening. That husband, they always Hello, good evening. Good evening, Lillian, how is you? I'm fine, oh, Nedu. Hey, Lillian! Finally, I get through to you. You get to Now what? Captain Love. I dey see una face, I dey look una. You thief phone? Oh! If na say you thief phone, person wey get am don die, you don off the call, quick hide the phone. It was a non-registered line. Ike say, "I love Chigel's voice a lot. Enjoyed the song she made with Phyno. You no hear the one wey she do carry she cat." Then he say, "Your dialect sound like she's from Abia State. Is she from Imo or Abia?" After you don say you think it's from Abia State. Then who again? Why did you come back? Yo, I was enjoying Easy Beat mixtape. You say you like Easy Beat, Sandra. This girl wey wan give Easy, wey wan marry Easy Beat. I be like, you know say dem many. See all these girls, na evil spirit o. Ah, you see, I told you. I told you. Eh? You get one, three sisters dey fight themselves o. Three sisters. I told you. Now, Uru, one thing again wey I go ask you on top this film now. But before I come that I know that thing wey you want because your voice don dey change. Ngwa, ask am. No, because it's not in my place to ask. No, ask am. Ask am. You ask am. Easy Beat, come make I tell you. I know, I know. We know. No. Now, inside all the films wey you don do, you don get anyone wey person na perigi pieces, piage, piage. That is it. I know. Now you don get any film wey person hold you, come kiss you, come lick your ear, you know all those things. I know say na wetin I know. They never lick my ear, but they never lick They never lick my ear. But they don. But we don kiss, but they never lick my ear. But you don get anyone? How many people you don kiss for film? And I go back. Oh, meaning is plenty. So you don kiss plenty people. I don kiss plenty. No, so you don get anyone wey you dey kiss for the film. Wey I don kiss for real life. No, wait, no, no, no. You don dey kiss am for the film. Then na Allah no begin inside your mind or in your brain. You are thinking, "Hi, this person dey kiss is to, this person can kiss, this person dey kiss fire, is dey kiss fire. I will not like mine to continue." No. Talk true. All life shall go to hell. Amen. No. So you never kiss anybody wey e sweet you. No. But all the kiss people you don kiss, you don know what, because your mouth be like this. You dey kiss. For inside all the kiss wey you don kiss, you never get. Okay, now who you go say kiss pass? The kisses of them all. Of them. I think they all of them kiss well, well. But which one kiss pass? Which one? No one kiss pass. Nobody gets smelling mouth. Nobody gets smelling mouth. Hello, good evening. I know. Make I tell her. Hello. You don kiss. Hello, good evening, my sister in the Lord. Good evening, Nedu. Onyeka, how is you? I dey very, very fine. We get Urueke and the one and only Chigirl inside the studio. Talk to them. Yes, so Chigirl, in short, I dey gbadun that your sneakers, seriously. Oh, Mama, thank you. As in, it's a calm, hey, you're looking hot. Yeah. I dey fine o. Nedu, that your native, e go fit my husband well well. So you call me now to tell me say my native go fit your husband. She called a fashion call. Hello, it's okay. It's a fashion call. My sister, talk with next thing you want talk because you are annoying me now. From Abuja, good evening. You don talk wetin dey her mind now. Hello, from Abuja, good evening. Rex. Rex. Yeah, good evening. Na toast you want toast, abi? Rex. No be so na toast I want toast. Oya, talk wetin you want do. How come I come see una number for television? I come dey see another person come dey pick my call for here. Talk now, we dey hear you, Rex. Okay, I beg the same question wey dey ask for my Wazobia TV, na the same question. Which question? Which one? Hear who dey talk. I call Wazobia TV now, see the number for television now. Arodekwa, you don chop this night? I don chop very, very okay. Ngwa, good night. When you don't know where you dey call, because na mortuary you call o. Na mortuary you call so. Dead men talk. Call back. Call Wazobia TV where we dey now because na mortuary number you call. Thank you. Hello. Hello. Now, Urueke, ngwa, answer me the question wey I ask you. Nobody don kiss pass. No, but you don get any time wey you dey film, you come love one of your character. For the film or for real life? No, for, as in, after you do finish, you come be like say you dey. See as they do the ginger for all these questions. I just sit down, dey look am. See am, see am, say you No. If not, me and the person for dey now. So you no get boyfriend now? I get. You get boyfriend now? Which one concern you? Which one concern you? For life. Which one concern you? Which one concern you? Oh, bam. Yeah, I studio to go and record that one. Now, this Remember Me Now, when e dey come outside? On the 18th of March. 18th of this month. Now, Yes. next week, Friday. Yes. Yes. You go dey cinemas. You go dey cinemas. Which cinemas you go dey for those who so want Film One, Genesis Deluxe, hopefully Silverbird. We're not quite sure yet, but it will be Film One branches across Nigeria. You go dey outside Nigeria, like these our neighbor sister countries dem. Eventually, that's the Like Sierra Leone, Sierra Leone, Togo. Neighbors. Sudan, Somalia. Well, that's the plan. Hello, Antonia. Yes. How is you? I dey fine. Ngwa, talk to us. Are you with me? I'm a first time caller. Junk file. Oh. Oh, make I greet you. Abi, you want talk? Greet me first now. Make I follow collect the greeting. Hey, what's my black job? Oya, talk. Oh, na Katim. I dey hear Camille. Oh, I dey awo. I tell you there. I'm here for I tell you there. I tell you there. Send me oh, utom kosong. Eh? Utom, utom. Ah. Okay, you know, young, so you know, mo. Oh, mama, so song about say audio film mafia. Okay, easy beat, I dey feel you. Yeah, I dey feel you too. Good evening. Yeah, I did. Well done. Good evening. Why you jealous? All right, now just to make I greet you, now well done. Okay, darling. I say they come Good night. But I can before now, now there. You know, Hello, good evening from Lagos. Yeah, good evening. Because Antonia, because What is that? Gabriel, good evening. Yeah. Yes, hello, yeah, good evening. My name is Gabriel, calling from Lagos. Gabriel, my brother, this spelling of your name, eh? How you dey? I dey fine. We get Uru AK and Chi Girl inside studio. Yes, I just want to hail them. I've seen them for the first time. Not be watching Nigeria film. Okay. Ah, this one is a short film. You must watch this one. They shoot gun, no. E dey everywhere. All the cinemas in Nigeria. In Nigeria, okay, Yes. okay. That, Catherine, I want to really talk about that your earring. Anidro, my own. Speaking of which, Yes, so that Catherine, that your earring is so lovely. You like it? Oh, I like it. Oh, you are so a short man because of maybe your own thing, but you know very good things. Yes. I like good things. I feel you. Yeah, thanks. Oh, Nama. So because you say you like my earring, you don comot am now. Oh yeah, hello, who dey on the line again? Why are you so wicked? Hello, good evening. And I'm taking it home. Hello? Okay, now Uru, tell us now. You say e go dey cinemas on the 18th of February. Now how long e go show for cinema before e come enter? Hey, that question wey I be dey expect make you ask. Now how they go take pirate her movie? Nedu, I be wan ask am my own question before you enter all those kissing things. Wey even for so other pentom me as if you have canker worm and concoction. Back to the question. How you dey take ensure say you go make money from this film? Because sometimes the money, I no even wan ask you how much you spend inside this film because I know say it's many. So I mean, you're gonna have for me, you know, you get your money bang, then it would yours and a little extra. You know, when you go to the market and buy garri, able add some extra for me. Just, you know, use hand and put. So me Namdi collect that extra back. Well, me, I don't know, but you know, especially as this na my first film. So, but I believe say, you know, I have the support of my fellow cast members, and you know, FilmOne is like family, so they're helping me push, you know, the one wey dem fit, you know, and by God's grace, anything will come back. I'll take it like that. That thing wey dem do ask, forget is sometimes he head dey touch. It's a crucial something. Piration. Yes. Piration. Yes, I think that's probably where the DCP that they do, digital cinema Digital, something. Just I can't remember what it's called. Something. Digital parent, It's encryption. It's the encryption where they lock the, when you submit your master copy to the cinema, so they encrypt it where you're unable to copy. Those people fit get that. My brother, if they get cleaner, where they go take clean the thing? Mama Osas, good evening. Good evening. Hey, Mama Osas, how is you? How una dey o? We dey fine o. Your agbada, I like am o. Gini? Yeah. That your agbada. Eh, you like am? Thank you. Na one carpenter do am around here. Which carpenter? Auntie Catherine, how body jare? How you dey? Oh yeah, but why you come wear Christmas cap now? Mama, na wetin I just feel like make I wear today. Ah, I beg o, this morning wey just fall, now you say Christmas don reach. Auntie Kareshika. Mama Osas, good evening. Good evening. Oh, as I see your face, eh? Oh my gosh. Hey. Oh my gosh, so Kareshika, leave her alone. Leave them alone. Oh, leave them, oh, that you want to kiss, they are not going to kiss you today. Auntie, no man dey do. All that kissing question wey they ask you, e dey think whether any show fit. Abi, Mama. That's why it's Na true, na true you talk. Thank you, Mama Osas. Thank you. Oh, thank you. Come back again. Mama Osas, you will not make heaven. Mama Osas, I will make sure you don't make heaven. Awamua, don't worry. Mama Osas, good night. Go and feed the Mama Osas, go call again. So talk am again. Hello. Hello, who dey on the line, biko? It's called nobody. Sante Moss. Magnus. Hello. Magnus. Hello. Chinedu. Magnus. How is you? I'm fine. First time call. Abeg, greet me first, abeg. In fact, Chinedu, I dey enjoy una show. Na your papa. Thank you, my brother. You dey come as if na you give my name. In fact, Kasim, I greet you. You too fine. I like your gown. I greet you too, my brother. Chike, your sneakers na bad one. Thank you, I greet una. See who get the hair. I greet all of una. In fact, this show, una really dey try for wetin una dey do. I dey really enjoy this show. Una keep am up, eh? Thank you from Ibadan. I dey enjoy all of una. May you bath before you sleep, oh. And go watch Remember Me inside cinema on the 18th of March. All right, no wahala, no wahala. My lady, in fact, you are beautiful. Who be your baby? Your, what is her name again? Nwaka, as in, what is her name again? Uru, Uru ka nwa. But you too much. Chinedu, na your opportunity, oh, you fit run things, no time. My brother! My brother! Hey! God will bless you, Magnus. Yeah, Magnus. Magnus, God will bless you. Magnus. Is he your wife? Magnus. Is he your house? Magnus, boy, let him boy. Magnus. But they do housewife, oh. Let him not become a prayer point. From Kebbi, good evening. From Kebbi, Uncle Ben. But all those uncles wey dey always hide. Hello, Uncle Ben. Yes, I dey hear una. Hey, Uncle Ben, how is you? Uncle Ben, good evening. Good evening, oh, good evening. We get Urukanwa Eke and the Chigirl. Nedu. Full name. Eh? Nedu, first time caller o, yeah, greet me, greet me before I begin talk. Hey, what's the How una dey? We dey fine o. Nedu, una program na very wonderful one o. I dey enjoy am every night. I dey run come house, dey come watch una program. Oh, my brother, you will make heaven. You will make heaven. Sweet. God will bless you and bless your generation. Thank you, Oga mi. I say, oh, ma greet my brother first. Easy Beat? Oh yeah. Oh yeah, yeah. I see as you enjoy yourself. Easy Beat. Continue. From where? Yeah. Now, I make I face our guest wey dey studio. Uru. Yes. I beg you, which school you go? Why you dey laugh now? Make I laugh now. Oh yeah, tell me which school you go first. Which one? Secondary school or university? University. Secondary school na university. University, Greenwich University. Eh? University of Greenwich. Of where? Greenwich. Oh, no be Nigeria? No, no be Nigeria. No wonder you dey talk, you don go twist your tongue. Tell Nedu make he help you unwind your tongue. Nedu, help am, help am. Use your mouth, help am unwind that tongue. All those questions, this I don't know what I dey do. I wan help am. No, no wonder Nedu dey ask kissy kissy questions. My brother, you are there, you are in the spirit. Nedu, help her, help her. Nedu, I will help her ministry, don't worry. Be very generous. I will do it for the men folk. Please do. Then for the women folk. Sama. Chigirl, I can see your hand. Hello. Put that hand upon her. Put, if my people go say, Samuel, the anointing. Let the anointing touch her. Loose her tongue. Loose so that she can be home. Her lips, eh? Her lips, eh? Please, her lips, eh? Do it again. Lose it, eh? And again. Lose it. Oh, you are loose. My sister, never greet you. Make una tell me how you dey now. You travel to abandon Nedu alone. You left Nedu alone. Nedu was suffering of rheumatology. Those who follow you on top social media, and you and Chigirl to take follow up with the movie, I beg, give your handles. Handle, Twitter is uru_AK. Instagram is Uru AK. Facebook, Uru AK. Chigirl, go on. Why don't you know they use your full name? And it's sweet now. Urukanwa. Chigirl, oh, now the only Chigirl. My handles are in the world. Twitter and Instagram at the only Chigirl, both of them. Facebook, Chioma Omeruwa. I beg, on the 18th, all of us will go there for That's Film One. Yes. All of them for the opening of that movie. Remember me. Because eji m Chineke ayọ unu. See me, we are kneeling down. Yes. Come outside and come and see Urueke. Because no, now, please come. Let me see. Let me If una know say una just enjoy the video, they wanna just watch, make una sharply, sharply subscribe to our channel. No dulling.